E-Levy problem nyinaa ne say the aban kra ka so de be no wan fa anye e ba na kenufuri atan na busuafo achichichi mu aye de mu pe nti samre ya yetwam yi we MPP ni how do you feel mfa nchemenem tie me akakra we MPP ni how do you feel say E-Levy na anka betimi atwam na say John Mahama atwam no how do you feel E-Levy na Ghana for so omumpe no twamo na Akufo Addo say ontwam no e ma menka nche Dr. Bawumia na ompre E-Levy no so ma menka ne enkyerɛ some of the things na Akufo Addo ye ma Dr. Bawumia kra ho ye hi no ebinie Dr. Bawumia e ka se ompe E-Levy me ka ne amwahu Dr. Bawumia o ka se E-Levy no ompe enso ye tia no cabinet so mia na no yamfa na anya hwee hwe enyoma bi wo ho a Dr. Bawumia no ntimi nkasentia so no ntimi ka na asema ka behu but na ye ntimi nka bi ma no nso because ne empese ye beka bi ama no at that time but na Akufo Addo after results na ba ye no e ka bibi kirew after results na ba e ka bibi kirew say ye ka se na Akufo Addo e ka ho na ma Dr. Bawumia lusu ya ebi nie Dr. Bawumia si E-Levy no mempam njai emoa yen chenchina China na Akufo Addo ne kenofori ata hwe omutimi ka bibi kra na Akufo Addo age atum kenofori ata se da bi omumfi no me kan na nokra bi a kirew e wa MPP mu the way na Akufo Addo say party no na make a kirew wote wa na ye ka wonim se bia ne yempema asem but nyoma ye hu ye na nya ni nyina na ne etimi ka kirew say na Akufo Addo egu party no na mo nti ase na me ka kire mo say na Akufo Addo party no begu no obi obetake over from na Akufo Addo no say ye Alano say ye Dr. me kan asem no manfi mudidi ya tem keka de mpese mu ka kire me say Dr. Bawumia say E-Levy emboaye o muntwam kenofori atan na Akufo Addo say aha me na ye me president I am the president Dr. Bawumia wa bre papa no ntimi nka na asem because one of the things me pen asem so ye humble and from afar no you be aso ose obedi wachi se otimi mmene se bi nsemhunu na nsemhunu a kenofori atakra ya kire Dr. Bawumia no enya na ne betimi aka ho asem